Таурӕгътӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй кӕддӕр незаманты Хуыцау ӕрӕмбырд кодта йе сконд зӕдты Уазайы хохыл ӕмӕ сын сӕ бӕрны бакодта ӕгас Ирыстон. Алкӕмӕн дӕр сӕ бахӕс кодта йӕ арм дарын сӕрмагонд бынӕттыл. Афтӕ Дӕргъӕвсы фӕрнӕйдзаг комбӕстыл рагон замантӕй фӕстӕмӕ аудынц Хуыцауы кадджын минӕвӕрттӕ. Ам бӕрзонд Тбау хохы цъуппыл ис Уациллайы рагон кувӕндон лӕгӕт. Афӕдз иунӕг хатт йӕ бӕрӕгбоны уырдӕм ссӕуыны бар вӕййы ӕвзӕрст дзуарлӕгӕн. Ӕнусты дӕргъы уыцы кадджын хӕсӕвӕрд ӕххӕст кӕнынц Гуццаты мыггаджы дзуарлӕгтӕ фыдӕй-фыртмӕ. Дӕргъӕвсы комӕн йӕ тӕккӕ рӕбыны та ис иннӕ ӕмбисонды рӕсугъд ӕмӕ сусӕгдзинӕдты фӕлмӕй ӕмбӕрзт табуйаг хох Джимара. Бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ баст ис йемӕ ӕмӕ йе мном хъӕу Джимараимӕ. Хъӕуы ис рагон, кадджын, тыхджын ӕмӕ ӕргом Тхосты Лӕгты дзуары кувӕндон. Ацы тӕмӕссаг, Хуыцауӕй арфӕгонд бынаты миназты дӕргъы ӕххӕстгонд цыди ӕмбисонды фӕрнӕйдзаг стыр ӕмӕ кадджын ӕгъдау. Ам ӕппӕты сыгъдӕгдӕр ӕмӕ намысджындӕр дзуарылӕгтӕ хъахъхъӕдтой рагфыдӕлтӕ азӕхмӕ цы зонындзинӕдтӕ рхастой дун-дунейы сконды ӕмӕ ӕрдзы уагӕвӕрдты тыххӕй, уыдон. Сӕвӕджиау дунеӕмбарынад, куырыхон царды ӕмӕ кувыны уагӕвӕрдтӕ, ирон ӕгъдӕуттӕ, уыдон лӕвӕрдтой фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Хъӕуы цӕрджыты хсӕн-иу уӕлдай зӕрдӕргъӕвддӕр ӕмӕ курдиатджындӕрӕн кӕй равзӕрстой, уыцы лӕппутӕн. Ӕмӕ афтӕмӕй рагон зонындзинӕдтӕ хъахъхъӕд цыдысты ӕнусты дӕргъы, иу зӕрдӕйӕ иннӕмӕ дӕтгӕйӕ, ӕмӕ зынаргъ ӕрвон рӕхысы цӕгтау дугтӕ кӕрӕдзиуыл бӕтгӕйӕ ӕрхӕццӕ сты суанг абоны онг. Ивгъуыд ӕнусы ӕхсайӕм, ӕвдайӕм азты Джимарайы куырыхон хистӕртӕ уыцы стыр хӕзнатӕ райсыны аккагыл банымадтой Уарзиаты Толиччы. Лӕппу йӕ хистӕры кармӕ йӕхӕдӕг куы бахызт, уӕд та, хӕлттӕ ппаргӕйӕ ӕвзӕрст ӕрцыд кадджын Тхосты Лӕгты дзуары кувӕндоны кувӕг лӕггадгӕнӕг лӕгӕй. Ай уымӕн Тхосты Уастырджийы найфат чи у, уый ацы ран. Йӕ риу дзуар лӕггадгӕнӕг чи у, уый къуырийы бӕрц ам уединицӕ скодта, кӕй фӕзӕгъынц, уый ӕмӕ ам фӕцис. Мӕнӕ ай та уыди камин, зымӕгон куы уа Джоргуыбаты рӕстӕджы, цӕмӕй йӕ бон зарын уыдаид ацы ран артӕй уазалын ма уыдаид, уый. Йӕ тӕккӕ сӕрмӕ уӕлӕ ис ӕртӕ дзыхон хуынкъ. Йӕ уырдыгӕй та йӕм чи цыдис мидӕмӕ, зондзинӕдтӕ уый иста хордыгӕй, зӕгъгӕ. Дзуар лӕггадгӕнӕг йеддӕмӕ дзы мидӕмӕ хизын уый тыххӕй нӕ уагътой. Исчи куы бахиза, уӕд мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, йӕ информационный поле чи у, уый кӕны хӕлгӕ. Стӕй чи бахиза, уымӕн йӕхицӕн дӕр пайда нӕу мидӕгӕй. Уый тыххӕй мӕ уыцы сыгъдӕгдзинад иууылдӕр иумӕ зондзинӕдтӕ зӕххӕй, уӕларвӕй цӕуы, зӕгъой, дзуар кӕй хонынц, уый ардӕм уӕларвӕй цы тых цӕуы, уый астӕумӕ зӕд ӕмӕ дуаг, зӕгъгӕ, дзуар циу крест, ома уӕлейы цӕуы зӕд, дуаг чи у, уый та йӕхи кӕны ӕмӕ дзуайы ацы ран уже крест, зӕгъгӕ, уыцы ран. Мӕнӕ картӕйы мидӕгӕттӕ куыд вӕййы сирӕтӕ ӕмӕ дӕлгӕтӕ, зӕгъгӕ, ахӕм точкӕ хай. Махӕн найфӕттӕ аргъуантӕ ӕмӕ иннӕтӕ уомӕй ну, отличаться кӕнынц, ома уыдысты ӕвӕрд именно ахӕм бынӕтты, кӕцыран уыдис дзуары бынатчег зӕд ӕмӕ дуаг кӕрӕдзиуыл кӕм ӕмбӕлдысты, уыцы бынӕттӕ. Ауайын ма кӕнӕм нӕ цӕстытыл, кӕддӕр Ирыстоны табуйаг хӕхбӕсты алы комы дӕр цы стыр кадджын куывддон бынӕттӕ уыдис, уыдоны хуссарӕй-цӕгатӕй ӕххӕстгонд цыди уыцы иу арф мидисджын ӕгъдау. Кувӕндон алфӕмблай арӕзт уыдысты цардахътӕ найфӕттӕ. Афӕдзы мидӕг уыцы уаз бынӕтты дзуӕртты фарсмӕ цыди стыр ахсджиаг табуйаг куыст. Уым зӕдынгӕс дзуарлӕгтӕ ахуыр кодтой кӕстӕрты, мингай азты дӕргъы хъахъхъӕд чи цыди, уыцы рагон сусӕг зонындзинӕдтыл. Уыдон та алкӕмӕн дӕтгӕ нӕ уыдысты. Алкӕй бон нӕдӕр уыдаид уыцы уӕрӕх информаци бамбарын ӕмӕ йӕ зӕрдыл бадарын. Хъӕздыг удварн, сыгъдӕгдзинад, хӕрзӕгъдаудзинад фаг кӕмӕ нӕ уыдаид, ахӕм фӕсивӕдӕн сӕ нӕ уд дӕттӕн, уымӕн ӕмӕ ӕгӕрон ӕрвон тыхты хъомысӕй раст пайда кӕнын куы нӕ зонай, уӕд ӕнахъом сабийау йӕ артыл дӕхи дӕр ӕмӕ ма искӕй дӕр басудздзынӕ. Ахӕм найфӕтты рагон замантӕй фӕстӕмӕ скифты ӕмӕ аланты хистӕртӕ ӕрвон хъомысӕй, зӕххон фарны ӕгъдауӕй, ирондзинады хуыздӕр миниуджытӕй кӕй сифтонг кодтой, лӕгдзинады ӕнусон артыл кӕй зӕрдӕ бахсыстой, уыцы лӕппу-фӕсивӕды ӕрвыстой зӕххы къори алы кӕрӕттӕм, куыд хӕстон разамонджыты, куыд рухстауджыты, ӕмӕ уыдоны алы бӕстӕты цӕрӕг адӕмтӕ схуыдтой урс хуыцӕуттӕ. Куыд зындгонд Один, Будда, Кецалькоатль, Виракоча ӕмӕ ӕндӕртӕ. Абон дӕр ма ахӕм цымыдисаг незаманты арӕзт найфӕттӕ фенӕн ис Ирыстоны алы кӕмтты. Зӕронд ӕмӕ ног Рекомы фӕзуаты, Зджыды Алардыйы бын, Къобы дзуары фарсмӕ, Хуссар Ирыстоны Мусанеты дзуары раз ӕмӕ бирӕ ӕндӕр бынӕтты. Ӕмӕ цы нӕ зыдтой, цӕмӕн арӕхстысты, уым кӕддӕр фӕсивӕды чи ахуыр кодта, уыцы хистӕртӕ, азтӕ, ахуыргӕнджытӕ, зӕххон ӕмӕ дун-дунеон уагӕвӕрдты ӕмӕ историйы тыххӕй. Арезант Амран та чи уыди, уый уӕларвӕй зондзинӕдтӕ зӕхмӕ чи хаста ӕмӕ адӕмы чи ахуыр кодта зондзинӕдтыл, уый фыдӕлтӕ-иу афтӕ загътой, зӕххыл адӕм куы равзӕрдысты, уӕд Хуыцау сӕ куы равзӕрста, уӕд нырма мӕнӕ иннӕ цӕрӕгойтӕ куыд сты, уымӕй уӕлдай сӕм нӕ уыдис уыцы зондзинӕдтӕ, фӕлӕ сын Даредзантты Амран хаста хой, фӕлӕ йӕ судгонд уый тыххӕй ӕрцыдис ӕмӕ, дам, сын чи нӕ хъуыди, ахӕм зондзинӕдтӕ дӕр радта. Ӕмӕ йӕ уӕд Хуыцауы ныхмӕ систы ӕмӕ ну, Хуыцауы ныхмӕ стӕй кӕрӕдзи дӕр марын байдыдтой ӕмӕ Хуыцаумӕ хорз нӕ фӕкастис ӕмӕ уӕд Амранӕн ссуд кодта. Гъер ахӕм ныхӕстӕ-иу дзырдтой, ой, мӕнӕ зӕрӕдтӕ чи сты, уыдон-иу мӕнӕ таурӕгъты хуызӕй дзырдтой, уыцы хабӕрттӕ чи сты, уыдон. Вот гъер йӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ уыцы рӕстӕджытӕ куы ахицӕн сты, уӕдӕй фӕстӕмӕ уже райдыдтой динты рӕстӕджытӕ. Динты рӕстӕджытӕ та куыд Хуыцау чи у, уый, дам, сӕхгӕдта зӕххы. Мӕнӕ карчы айкӕн йӕ цъар куыд сӕхгӕнай, афтӕ, дам, ӕй сӕхгӕдта ӕмӕ зӕххон адӕймагӕн уӕларвмӕ цӕуыны бар нал уыди, уӕле чи цыди, уыдон та зӕххон адӕм мӕн цӕмӕй ӕнӕуынон уой, зӕгъгӕ, афтӕ, ӕмӕ, дам, ӕй нӕ уындзысты, зӕгъгӕ. Афтӕ иуӕй дзырдтой уыцы хабар. Ӕмӕ зӕхх ӕхгӕд куы рцыди, уӕд ӕвзӕрст рацыдис, уже адӕмы ӕхсӕн лӕвӕрд цыдис иугай адӕмтӕн Хуыцауы зонддзинӕдтӕ, Германа Чырысти, пророк Мухаммед ӕмӕ Буддӕтӕ ӕмӕ иннӕтӕ иууылдӕр дӕр уыцы адӕмтӕн. Ме уыцы адӕмтӕ чи сты, йӕ уыдон хъуамӕ Хуыцауы зонддзинад хастаиккой адӕмы ӕхсӕнмӕ. Уыдон адӕмӕн хъуамӕ амыдтаиккой Хуыцауы зонд. Йӕ мӕнӕ зӕххыл цы адӕмы хӕттытӕй мӕнӕ негртӕ ӕмӕ иннӕтӕ, аннӕтӕ иугъуызон цӕуыннӕ сты, зӕгъгӕ, уыцы мӕн та дзуапп хистӕртӕ афтӕ лӕвӕрдтой. Хосы заман зӕххыхгӕд куы рцыди, уӕд ӕндӕр рӕттӕй цы зӕххы къоритӕй цы адӕм ам баззад, уыдон дӕр баззадысты ам, нал сӕ уагътой никӕдӕм, зӕгъгӕ, афтӕ ахӕм ныхас уыди. Стӕй-иу фыдӕлтӕ загътой, маххуызон адӕм, дам, и нӕ алыварс ӕртӕ зӕххы къорийыл. Мӕ кӕм и, зӕгъгӕ, уӕд иу загътой афтӕ, иу, дам, зӕххы къори ис, мӕнӕ Антарктидӕ кӕй хонынц, Южный полюс уым, иннӕ ровно Северный полюсы рдыгӕй. Иннӕ та, дам, и хурӕн йӕ тӕккӕ чъылдыммӕ, фӕлӕ мах нӕ уынӕм, афтӕ-иу ӕй загътой. Уыцы ӕртӕ, уыцы ӕртӕ зӕххы къорийы, дам, уыцы ӕртӕ бынаты, дам, и мӕнӕ маххуызон адӕм. Иннӕты, дам, маххуызон не сты, ӕндӕргъуызон адӕм, дам, сты. Гъер дзырдтой-иу афтӕ, ирон, зӕгъгӕ, ирдон адӕм. Ирдон, мах дуне хуыдтой Ирдон. Мах дуне чи у, уый у ирд у, ну прозрачный зӕгъгӕ. Фӕлӕ мах дуне ӕддӕмӕ ма ис сау дуне, сырх дуне, урс дуне, бур дуне, цыдӕриддӕр мӕнӕ радугӕйыл цветтӕ ис, иууылдӕр уый. Йӕ радугӕйы цветтӕ чи сты, арвырдыны хуызтӕ, уыдоны хуыдтой, цалдӕриддӕр хуыз дзы ис, уал дунейы ис нӕ алыварсӕгы. Уыдонӕн, дам, алкӕмӕн дӕр йӕхи хуыцау. Ӕмӕ-иу куы загътой хуыцӕутты хуыцау, зӕгъгӕ, уӕд уый хуыдтой дун-дуне, хуыцӕутты хуыцау, уый уый у. Фӕлӕ уый ӕртӕккӕйы заманы ферох иууылдӕр. Дзургӕ кӕнынц, цы у хуыцӕутты хуыцау, фӕлӕ цы у, уый нӕ зонынц, дун-дуне дзурынц, фӕлӕ дун-дуне та цы у, уый дӕр нӕ зонынц, афтӕ у. Ирд ирон адӕм, зӕгъгӕ, афтӕ-иу дзырдтой, ирд ирон адӕм, зӕгъгӕ. Йӕ канд мӕнӕ ирон дзыхӕй чи дзуры, уыдон нӕ, фӕлӕ ирд ирон адӕм, ома Хуыцауы зондзинӕдтӕ ӕппӕтӕй фылдӕр кӕмӕй уыдон ирд ирон адӕм, зӕгъгӕ, афтӕ хуыдтой. Йер иннӕ адӕмтӕм уыйбӕрц лӕвӕрд нӕй. Фыццаг зӕххон ариаг адӕмы алӕмӕты ӕрвон тых ирд сӕуӕхсидау ахъардта Ирыстоны зӕххы ӕмӕ йӕ срухс кодта йӕ сусӕг хъомысӕй. Алы дур, алы дидинӕг ацы хӕхбӕсты у удрухсдзыд. Хӕххон дымгӕйы улӕфты хъуысынц рагон кадджыты мыртӕ. Ӕдзӕмӕй лӕууӕг мӕсгуытӕ ӕнӕдзургӕйӕ тауынц сӕ алфӕмблай ӕрдхӕрӕны рагон фарн. Нӕ зонынджын фыдӕлтӕн уыдис сӕ бон хонгӕ дурӕй амайын мӕсгуытӕ ӕмӕ галуантӕ. Мӕсгуыты ӕмӕ зӕппадзты, дольменты сӕ бон уыд ныууадзын фӕстагӕттӕн ныстуантӕ. Дуртӕн та Хуыцауӕй лӕвӕрд ис ӕвӕджиауы миниуӕг, миназты дӕргъы хъахъхъӕнын цы фыст сыл ӕрцӕуы, уыцы информаци. Ирыстоны алы кӕмтты пирамидӕты хуызӕн табуйаг хӕхты цъуппытӕ исынц уӕлӕрвтӕй ӕгӕрон тыхтӕ ӕмӕ цымыдисаг информаци космосы тыгъдадӕй. Хӕхбӕсты уӕвын, уымӕй уӕлдай уым цӕрын, уый тыххӕй у хӕрзахъаз алы адӕймагӕн. Хуымӕтӕджы нӕ ныууагътой фыдӕлтӕ арф мидисджын ӕмбисӕндтӕ хӕхты тыххӕй. Арв дӕр хӕхтыл ӕнцайы, хӕхтӕ нӕ удлӕууӕнтӕ сты, хӕхтӕ Хуыцаумӕ хӕстӕгдӕр сты, хӕхтӕ зӕдбадӕнтӕ сты, зӕгъгӕ. Уӕртӕ ма рӕбыны ис хохы дзорттӕ, зӕгъӕм, хохы дзорттӕ. Хохы дзорттӕ цӕмӕ хуыдтой, ома хӕхтӕм цы тых цӕуы нӕ бӕрзонд цъуппытӕм, йӕ уыцы ранӕй цы фарн ист цӕуы, мӕ адӕмӕн лӕвӕрд цы цӕуы, зӕгъгӕ, уымӕ кӕй куывтой, уый. Хохы дзортты бон-иу уыдис уӕртӕ Джоргуыба куы вӕййы, уӕд Джоргуыбайы цыппӕрӕм дыццӕджы куывд, фӕлӕ ровнӕ къуырийы фӕстӕ Джоргуыбайы цыппӕрӕмгонд хохы дзортты бон, зӕгъгӕ, афтӕ нӕ цыдысты хохы дзорттӕм, уӕдмӕ. Хохы дзорттӕм куывтой, хохы дзорттӕм-иу чи бацыди, уыдон куывта ма иумӕ Ӕфсатимӕ дӕр, Ӕфсатиимӕ. Мӕ-иу ӕм куывтой афтӕ, ома хохы дзорттӕ, хохмӕ-иу чи ссӕуа, уый Ӕфсатийӕн йӕ фосӕй хай куы бакӕна, уӕд ын цӕмӕй хӕлар уа, ӕнӕфыдбылызӕй йӕ йӕ бинонтӕ, йӕ сывӕллӕтты сымбӕлын кӕна, мӕ дзы бакува дӕумӕ дӕр, зӕгъгӕ, уой тыххӕй афтӕ уыди хохы дзордты мидис, уой. Хетӕджы къох куыд у, ахӕмӕй къаддӕр къохгонд у, ӕмӕ йӕ ахӕм обау ӕмӕ обауы сӕрыл уыцы ран ис йӕ тӕккӕ кувӕндон. Уациллайы мидис уый дӕр тынг бирӕ ныхас у. Цы у Уацилла, Тыбау Уацилла, цы бастдзинад ис Тыбауимӕ, Тибетимӕ, цӕй тыххӕй Уацилла чи у, уый мӕнӕ Уастырджи куыд у нӕ арвӕй зӕххы ӕхсӕн минӕвар, Хуыцауы минӕвар, зӕгъы, йӕ Уацилла чи у, уый та йӕ дыккаг минӕвар у, афтӕ нӕ ирон адӕмӕн, зӕгъы, Уацилла. Вот Уациллайы мидис та уый мидӕг ис, ӕмӕ кӕд Уастырджи чи у, уый Хуыцауӕй хорзӕхтӕ хӕссы ӕмӕ йӕ кувӕндӕттӕ алыгъуызӕттӕ ис зӕххыл, зӕгъгӕ, уӕд Уациллайӕн та ма ис йӕ кувӕндӕттӕ уац чи хӕссы зӕхмӕ, зондзинад чи хӕссы зӕхмӕ, зӕгъгӕ, йӕ мӕнӕ йӕ бастой фыццаг, мӕнӕ кӕй кой кӕнын, Амран, зӕгъгӕ, уыцы зондзинӕдтӕ чи хаста, зӕгъгӕ, уый йӕ бастдзинад дӕр ис, куыд мӕнӕ. Тыбау, мӕ фыдӕлтӕ загътой Тибет. Фыццаг уыдис Тыбау, уый фӕстӕ ардыгӕй Хуыцауӕй цы зондзинӕдтӕ лӕвӕрд цыдысты, уый Хуыцау аивта Тибетмӕ, нӕ фыдӕлтӕ йӕ фӕстӕ ацыдысты, ӕмӕ Тибеты мидӕг мын ӕртӕккӕ цы ис, уый уӕдӕй фӕстӕмӕ равзӕрди Тибет, зӕгъгӕ, афтӕ. Вот, уый та Тыбау Уацилла, зӕгъгӕ. Уациллайӕн ма ис ӕндӕр мидис, хор Уацилла, фӕлвӕра дӕр уый бардуаг у, фос фӕлвӕра. Уацилла кӕд Уастырджи у, мӕнӕ адӕмӕн сӕ хъуыддӕгтӕ чи рӕстмӕ кӕны, уӕд Уацилла та у цӕрӕгойтӕ, зайӕгойтӕ, уыдоны бардуӕгтимӕ чи ис, уый та у Уацилла. Ариаг, арвиаг, ирдон, ирон адӕм мингай азты дӕргъы фӕхастой Хуыцауӕй сын лӕвӕрд ӕрвон фарн ӕмӕ дун-дунейы ӕцӕгдзинад. Ирон туджы мидӕг абон дӕр ӕфснайдӕй лӕууынц рагон зонындзинӕдтӕ. Фӕлӕ цӕмӕй уыдон раргом уой, уый тыххӕй ахуыр кӕнын хъӕуы нӕ рагфыдӕлтӕ нын цы информаци ӕрвыстой, уый. Цӕмӕй сӕ хъуыды фӕхӕццӕ уыдаид ӕнусты сӕрты, уыцы рӕстӕгмӕ, кӕд ӕй бамбардзысты фӕстагӕттӕ, уый тыххӕй нӕ рагфыдӕлтӕ пайда кодтой ариаг символтӕй. Уый тыххӕй хатиаг ӕвзагӕй фӕлыст кадджытӕ ӕмӕ таурӕгътӕ хастой ӕрвон фарнӕй хайджын кадӕггӕнджытӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Уым возы зондзинӕдтыл ам ахуыр кодтой дзуары лӕггадгӕнджыты. Мӕнӕ кӕрдӕджы ӕрзад, мӕнӕ уӕны каст, мӕнӕ арвмӕ куы скӕсай, уӕд арвы стъалытӕ цы ӕвдисынц, уыдӕттӕ иууылдӕр дӕр мӕнӕ чинджы куыддӕриддӕр кӕсай, афтӕ йӕ кастысты. Гъер мӕнӕ уӕны мидӕг ма зӕгъӕм, ахӕм адӕмты рыййӕфтон, мӕ уӕны мидӕг кастысты, мӕнӕ чиныг куыддӕриддӕр кӕсай, афтӕ цы рцӕудзӕни, иууылдӕр дӕр мӕнӕ дын чинджы хуызӕн дзырдтаид. Фӕрсчытӕй мӕнӕ кусарты рахиз фарсгӕй ӕртыккаг фӕрскыл хом дӕр уӕны цы информаци вӕййы, уымӕй ноджы фылдӕр информаци та уым, фӕлӕ уый та ноджы раздӕр сӕфт ӕрцыди, уый ӕмӕ фыддӕр нал кастис, стӕй уыд размӕ чи уыди, уыдон дӕр. Абон, кӕд не мдугонты цард тынг хицӕн кӕны рагон уӕздан ирон цардӕй, кӕд нӕ табуйаг хӕхбӕстӕ сыдзӕрӕг ис, кӕд ирон адӕмӕн сӕ фылдӕр адард сты нӕ фыдӕлты хӕзнатӕй, уӕддӕр ма Ирыстоны алы кӕрӕтты раст кӕрдӕг дурты хсӕнӕй куыд стоны, тӕссонд малусӕг миты бынӕй куыд скӕсы, афтӕ рагон нӕртон туг кӕй дадзинты нхъӕвзы, уыцы сагсур фӕсивӕд иугай-дыгай агурын байдыдтой сӕ фыдӕлты ныстуантӕ. Ӕмӕ ацы змӕст дуджы абухӕг уылӕнты ныхмӕ цӕугӕйӕ, хъӕддыхӕй агурынц сӕ рӕсугдӕр донгуырӕнтӕ, сӕ рагондӕр уидӕгтӕ. Ӕмӕ сӕ арӕх сӕ фӕндӕгтӕ ӕрбакӕнынц Уарзиаты Толикмӕ, сӕ бирӕ фарстатӕн дзуӕппытӕ райсынмӕ. Ай у мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕй чи баззади, Аларды зӕгъгӕ, уой кувӕндон. Цы уыди Аларды, цы хуыдтой нӕ фыдӕлтӕ Аларды? Аларды рыны бардуаг, уӕ чъылдыммӕ уын кувдзыстӕм, уе ргом нӕ уый ма раздахут, зӕгъгӕ, нӕ фыдӕлтӕ кӕддӕриддӕр куывтой афтӕ. Цӕмӕн загътой иу афтӕ, ома уӕ чъылдыммӕ уын кувдзыстӕм, уе ргом нӕ уый ма раздахут, зӕгъгӕ. Аларды уый нӕ фыдӕлтӕ куыд ӕмбӕрстой, уымӕ гӕсгӕ Уӕларвӕй адӕймагӕн йӕ уд чи рхӕссы, йӕ уд мӕнӕ йӕ гуырыхуылфы чи бауадзы, аларды уыцы зӕд у уӕларвӕй. Сырх аларды, урс аларды, зӕгъгӕ, афтӕ. Сырх аларды уый ома мӕнӕ йӕ туджы мидӕг чи адӕймагӕн йӕ туг сырх чи скӕны, уой, урс чи у, уый та йын йӕ буар чи дары ирд, уой дыууӕ мидисы алардыйӕн. Цӕмӕн ын куывтой йӕ чъылдыммӕ? Ома аларды куы рцӕуы зӕхмӕ, уӕд ӕрхӕссы уд. Ӕмӕ Аларды йӕ разӕй уды куы рхӕсса, уӕд зӕххыл, стӕй иннӕ рӕтты уыйбӕрц ӕнхъӕлмӕгӕсджытӕ ис удӕн, цӕмӕй уыцы удӕй йӕхи фӕкӕна зӕгӕгой ӕмӕ уд йӕ разӕй не рхӕссы, стӕй тызмӕг дӕр уый тыххӕй у, ома йӕ разӕй ӕрхӕссы, ӕрцӕуы уыцы тызмӕгӕй ӕмӕ цыдӕриддӕр ӕвзӕрдзинадӕй йӕ размӕ вӕййы, уыдон иууылдӕр дӕр фесафы. Мӕ йӕ фӕстӕ та фӕд уадзгӕ ӕрцӕуы удӕн, мӕ уд чи у, уый йӕ фӕстӕ цы фӕд ныууадзы, уыцы фӕдыл уже уд цӕрын райдайы. Мӕ йын цас фӕд ныууадзы, Йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ уымӕ гӕсгӕ зӕххыл йӕ зӕххон царды мидӕг удӕн у йӕ бон цӕрын. 100 азы йын куы ныууадза, уӕд 100 азы фӕцӕрдзӕн. 10 азы йын куы ныууадза, уӕд та 10 азы фӕцӕрдзӕн. Ну, уыцы хабӕрттӕ куыд аразгӕ сты, уый бирӕ ныхас у, фӕлӕ уын ӕй цыбырӕй афтӕ зӕгъын. Йӕ хай у Алардыйы кувӕндон, уӕлӕ уый та у Майрӕмы кувӕндон. Хонынц ма йӕ Мады Майрӕм дӕр афтӕ. Ома Аларды Мады Майрӕм, Майрӕм циу? Майрӕм уый та у мӕр. Мӕнӕ мах кӕмӕй равзӕрдыстӕм, цӕрӕгойтӕ, зайӕгойтӕ кӕмӕй равзӕрдысты, Хуыцауы комы тӕф дон, стӕй хуры руаджы кӕмӕй равзӕрдысты, уый та у Майрӕм. Нӕ фыдӕлтӕ Майрӕм хой хуыдтой. Ӕмӕ Аларды ӕрхӕссы уд, Майрӕм чи у, уый та йын бацӕттӕ кӕны, уыцы уд кӕм бауадза, уыцы гуыр. Нӕ фыдӕлтӕ-иу загътой афтӕ, мӕлӕт нӕй, удӕн мӕлӕт нӕй, уд къоппы куы бакӕнай, уӕддӕр ӕй нӕ бауромдзынӕ, зӕгъгӕ, ахӕм ныхӕстӕ хъуыстаиккат. Удӕн мӕлӕт нӕй, уд нӕ мӕлы. Уды, дам, ӕрмӕстдӕр мары ахӕм рӕстӕджы, ӕмӕ дуне чи у, уый фӕивы, ӕрмӕн мах ирд дуне ивы йӕ хабар уымӕн дӕр кӕддӕр ӕрцӕуы йӕ кӕрон ӕмӕ ивы ӕндӕргъуызон зӕгъгӕ. Йӕ уӕд вӕййы судгонд, ӕмӕ-иу ӕй загътой афтӕ, уӕд, дам, галиу удтӕ чи вӕййы, Хуыцау сафынмӕ кӕй фӕхъавы, уыдон басудзынц арты, зӕгъгӕ. Ирон адӕмы хсӕн хуымӕтӕджы нӕ уыдысты стыр ахсджиагыл нымад кад, намыс, лӕгдзинад, цӕсгом, ӕфсарм, уӕздандзинад. Уымӕн ӕмӕ алчидӕр ӕмбӕрста, уыцы миниуджытӕ цы адӕймагмӕ сты, уый у удӕй сыгъдӕг, йӕ зӕрдӕ у рухс ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ у Хуыцауӕн уарзон. Уый та уыд нымад зӕххон лӕджы бӕллиццагдӕр хорздзинадыл. Адӕймаг хъуамӕ архайа ацы дунемӕ акӕсын буарон, материалон цӕстытӕй нӕ, фӕлӕ йӕ ӕрвон цӕстытӕй, цӕмӕй срухс кӕна ӕрвон рухсӕй йӕ удрӕбынтӕ. Ӕрвон рухс хъуамӕ стона нӕ зӕрдӕтӕй ӕмӕ фесафа зӕххон царды талынг, цӕмӕй фӕуӕлахиз уӕм нӕ рӕдыдтыл ӕмӕ не ппӕтмӕ дӕр разына фаг зонд ӕмӕ хъару, Хуыцауӕй нын амынд фарны фӕндагыл ныфсджын ӕмӕ фидарӕй цӕуынмӕ.